Salut les amis des histoires. Aujourd'hui, je vous emmène dans une aventure incroyable au bord de la rivière Arc-en-Ciel. Un endroit magique qui, malheureusement, a perdu ses couleurs. Préparez-vous à rencontrer des héros pas comme les autres. Au cœur d'une petite vallée verdoyante vivait Lino, un petit garçon avec une curiosité aussi grande que son courage. Rien ne lui faisait plus plaisir que d'explorer les moindres recoins de la nature. Il passait ses journées à construire des cabanes, à observer les fourmis et à écouter le chant des oiseaux. Mais ce qu'il aimait par-dessus tout, c'était la rivière Arc-en-Ciel. Autrefois, on racontait que ses eaux brillaient de mille feux, reflétant toutes les couleurs du ciel. Mais aujourd'hui, elle était terne et triste. Un matin, alors que le soleil se levait à peine, Lino décida qu'il était temps d'agir. Armé de son épuisette et d'un grand sac, il se rendit au bord de l'eau. C'est là qu'il rencontra Maya. Maya était une fille super maligne, une vraie encyclopédie de la nature. Elle connaissait le nom de chaque fleur, de chaque arbre et de chaque insecte. Elle était assise sur un rocher, l'air soucieux, en train de dessiner la rivière dans son carnet. « Salut, qu'est-ce que tu fais ?» demanda Lino. Maya leva les yeux. « J'essaie de me souvenir des couleurs de la rivière. Mon grand-père me disait qu'elle était magnifique avant. Moi, je vais la nettoyer, » déclara Lino fièrement. « Tu veux m'aider ?» Les yeux de Maya s'illuminèrent. Bien sûr, à deux, on sera plus fort, d'esquissant. Alors qu'il commençait à ramasser les quelques déchets qui flottaient près du bord, un petit tourbillon se forma dans l'eau. Une petite tête moustachue apparut, suivie d'un corps agile. C'était Poppy, une petite loutre incroyablement rigolote. Elle jonglait avec un caillou, le faisait rouler sur son ventre et poussait des petits cris joyeux. Poppy semblait vouloir leur dire quelque chose. Elle plongea et remonta avec une vieille bouteille en plastique, la secouant avec indignation avant de la jeter sur la berge. « On dirait qu'on a un nouvel allié !» s'exclama Maya en riant. Poppy fit une pirouette dans l'eau, comme pour approuver. Ensemble, le trio se mit au travail. Lino utilisait son épuisette pour attraper les objets flottants. Maya triait les déchets pour voir ce qui pouvait être recyclé. Et Poppy, avec son agilité de loutre, leur montrait les endroits où les détritus s'étaient accumulés sous les racines des arbres. Ils travaillèrent toute la matinée, et déjà, la rivière semblait respirer un peu mieux. Soudain, Lino remarqua une faible lueur sous la surface. Intrigué, il plongea sa main dans l'eau et en sortit. Un poisson. Mais pas n'importe quel poisson. Celui-ci avait des écailles qui scintillaient de toutes les couleurs de l'arc-en-ciel, même dans l'eau encore trouble. Le poisson les regarda avec ses grands yeux ronds et il parla. « Merci, dit-il d'une voix cristalline. Vous m'avez libéré. Je m'appelle Plouf. » Lino et Maya restèrent bouche bée. Poppy, elle, se contenta de hocher la tête, comme si parler à un poisson magique était la chose la plus normale du monde. « Tu parles ?» balbutia Lino. « Bien sûr, répondit Plouf. Je suis l'esprit de la rivière Arc-en-Ciel. Mais toute cette pollution m'a affaibli. Mes couleurs s'éteignent. Et le pire, c'est que le monstre Craquebouffe est apparu. » « Le monstre Craquebouffe ?» demanda Maya, les yeux grands ouverts. « Oui, » expliqua Plouf. « Il vit dans le virage le plus profond de la rivière. Il avale tout, les cailloux, les branches, et surtout les déchets. Plus il mange de déchets, plus il grossit et plus il pollue l'eau avec son horrible bave grise. C'est à cause de lui que la rivière a perdu ses couleurs. Personne n'a jamais osé l'approcher. » Lino serra les poings. Son regard croisa celui de Maya. Ils n'avaient pas besoin de parler pour se comprendre. Ils étaient les gardiens de la rivière et ils n'allaient pas laisser un monstre gâcher leur mission. « On va y aller !» déclara Lino. « On va affronter ce monstre !» Poppy poussa un cri de guerre et Plouf agita ses nageoires colorées. « Je vais vous guider !» dit le poisson magique. « Suivez-moi !» Nos quatre amis se mirent en route, suivant le cours de la rivière. L'eau devenait de plus en plus grise et une odeur désagréable flottait dans l'air. Poppy reniflait, le nez froncé. Maya observait les berges, notant tristement les plantes qui semblaient malades. Lino, lui, marchait en tête, le cœur battant, à la fois effrayé et excité. Ils arrivèrent enfin devant un grand virage où la rivière formait un bassin profond et sombre. Au milieu, une forme énorme et grotesque se dressait. C'était une montagne de déchets entremêlés. Des sacs plastiques, des pneus, des bouteilles, de la ferraille. 2 vieux phares de voiture luisaient comme des yeux menaçants. Un bruit sourd et régulier « Crac ! Bouffe !» résonnait à chaque fois que le monstre avalait un nouveau déchet.
Le voilà, murmura Plouf, tremblant. Le monstre semblait vraiment terrifiant. Poppy se cacha derrière les jambes de Maya. Lino sentit une boule se former dans sa gorge, mais il repensa aux belles couleurs de la rivière. Il devait faire quelque chose. Maya, toujours aussi observatrice, plissa les yeux. « Attendez, regardez, ce n'est pas un vrai monstre, il est fait de déchets. » Elle avait raison. En y regardant de plus près, on voyait que ce monstre n'était qu'un amas de détritus coincés par le courant. Le bruit craque-bouffe était simplement le son des objets qui s'entrechoquaient et se brisaient. Ce n'était pas un méchant, c'était juste un gros tas d'ordures. « C'est juste un tas de poubelles !» s'écria Lino, soulagé et un peu déçu. « Le plus gros tas de poubelles que j'ai jamais vu !» ajouta Maya. « Et c'est lui qui bloque la rivière et la pollue. » L'idée germa dans l'esprit des deux enfants en même temps. Ils n'avaient dit pas besoin de se battre. Ils avaient un petit besoin de nettoyer. « On doit le démanteler, » dit Lino. « On va lui faire sa fête à ce monstre de déchets, » renchérit Maya. Avec un plan et une détermination renouvelée, nos héros se remirent au travail. C'était une tâche gigantesque. Maya eut une idée géniale, utiliser de longues branches comme des leviers pour déloger les plus gros morceaux. Lino, courageux, s'aventura sur les bords du tas pour attacher des cordes faites de lianes. Poppy, la petite loutre, se faufilait dans les interstices pour décoincer les petits objets. Et Plouf, avec sa magie, créait de légers courants pour aider à pousser les déchets vers la berge. Ils travaillèrent sans relâche. Chaque pneu retiré, chaque sac plastique sorti de l'eau était une petite victoire. Lentement mais sûrement, le monstre craque-bouffe rétrécissait. La montagne de déchets se transforma en plusieurs petits tas bien triés sur la rive. Finalement, après des heures d'efforts, le dernier morceau de ferraille fut retiré. Le barrage de déchets avait disparu. Le courant de la rivière, enfin libéré, recommença à circuler librement. Et c'est là que la magie opéra. Sous leurs yeux émerveillés, l'eau commença à s'éclaircir. Puis, une première couleur apparut, un bleu timide, suivi d'un vert tendre. Bientôt, ce fut une explosion de teintes, du jaune, du orange, du rouge, du violet. La rivière arc-en-ciel retrouvait sa splendeur. Plouf nageait au milieu des couleurs, ses écailles brillant de mille feux. Il était plus éclatant que jamais. « Vous avez réussi !» s'écria le poisson magique, sa voix pleine de joie. « Vous avez sauvé la rivière, vous êtes de vrais gardiens !» Lino et Maya se regardèrent, couverts de boue, mais le sourire aux lèvres. Poppy fit un triple salto arrière pour fêter ça. La rivière chantait à nouveau, et ses couleurs dansaient sous le soleil. Leur mission était accomplie. Ils avaient compris que les vrais monstres ne sont pas toujours ceux qu'on imagine. Parfois, le plus grand danger, c'est l'oubli et la négligence. Mais ils savaient aussi que même les plus petits héros, avec du courage, de l'intelligence et un peu d'aide de leurs amis, peuvent accomplir de grandes choses. Lino, Maya, Poppy et Plouf continuèrent de veiller sur leur rivière. Ils apprirent aux autres enfants du village l'importance de protéger la nature. Et la rivière arc-en-ciel ne perdit plus jamais ses couleurs, rappelant à tous la belle aventure de ces courageux gardiens. Voilà, l'histoire est terminée. J'espère qu'elle vous a plu et qu'elle vous a donné envie, à vous aussi, de devenir des gardiens de la planète. Chaque petit geste compte. N'oubliez pas de laisser un pouce bleu si vous avez aimé et de vous abonner pour ne manquer aucune nouvelle aventure. À très bientôt les amis!